Kjoakj, daut et eene Kjoakj jeef, daut funk met Menschen aun, daut haud nich met een Jebied to doonen, oba Gott haud nu Woo väl von junt weeten, waut wie fa Heljedoag fieren doonen? Ooda, ekj saul veleicht eene aundre Froag. Wäa von junt haft mol eene dietsche Persoon voll vom Heiljen Jeist jeseenen? Kjeena? Woo väl? Bloos eena? Daut es een interessauntet Thema. Daut es eent von miene baste Themas, wan ekj denkjen doo aun Jesus kjanen lieren un Erfoarungen han, wua daut niee Läwen aunfangt, daut to weeten, daut Jesus perseenlich, Jesus sien Jeist es mank ons, es en ons. Un daut haft mie emma jeholpen, daut to weeten un to jleewen, daut de Jeist halpt ons, om daut wie kjennen bloos eene kjlien bätre Version sennen von ons selfst, nä? Un soo, Pinjsten haundelt sikj om disen Heiljen Jeist, waut doa 2000 Joa trigj utjegoten wort äwa de Apostel un äwa eene Grupp Menschen, waut von dan bloos vespreet wort. Un von doa, wie sent een Poat von dee, waut doa de Jeläajenheit han, met disen Jeist en Jemeenschoft sennen un connected sennen un hee kaun von en ons rejieren. Von doa woa wie een kjlien bät von daut kjanen lieren. Un mie freit daut hia Kjinja sent, wiels ekj well junt eene Jeschicht vetalen. Un ekj weet nich, woo lang diat daut, bat jie dan oolt woat hia bie setten? 40 Minuten? 20? Ekj weet nich, aus ekj daut kaun kort moaken, oba ekj hab hia eene Jeschicht, waut eene 4000 Joa oole Jeschicht es. Soo, ekj hop, daut woat nich gaunz soo lang dieren, bat ekj junt dee vetalen hab. Oba doa wia ver 2000 Joa ver Jesus wia doa aul eene Profezeiunk, daut dit een Dach passieren sull. Gott haud de Welt jemoakt un Menschen jemoakt. De Menschen wia voll von dän Heiljen Jeist, aus Gott dän jemoakt haud, wan sien Odem wia doabennen. Un oba Sind vedorf daut. Un dan lota wort daut jetrant. Un dan wia doa nich mea dit Vehältnis, waut Gott wull han met dän Mensch. Un daut es, wua daut aunfangt, daut Gott sajcht, daut hee woat daut trigjbrinjen. Hee well daut trigj bat doa brinjen, soo daut de Mensch wada kaun een Vehältnis han met Gott, daut dit wada kaun een vollkomenet Läwen jäwen. Daut nich mea Sind ons trannen kaun. Un soo, doa fangt Profezeiunk aun. Un dit fangt met Abraham aun. Ekj well nich aule Varschen läsen, ooda en Werkjlichkjeit well ekj junt dise Jeschicht bloos vetalen, daut wie een kjlien bät een Bilt kjrieen. Abraham wort bekaunt. Ieeschtens wort von Gott jeroopt un lota wort hee bekaunt aus eene Persoon, waut doa jehuarsom wia. Un derch sien Jehuarsom kjrieech hee Vespräakjungen. Gott sajcht Vespräakjungen äwa am un waut äwa sien Nokomen woat sennen. Un sien Nokomen wudd soo groot sennen, daut et goanich to talen jinkj. Un daut es, wua Gott sajcht, daut hee woat een Nokomen jäwen, waut Abraham sien Nokomen woat sennen. Daut haft to doonen met Abraham sien Jehuarsom sennen, oba uk daut Abraham jleewd aun dise Vespräakjunk, uk aun Gott. Un soo doa sajcht Gott, daut hee woat Abraham säajnen met een Deel Nokomen, waut doa woaren toop sennen, waut doa woaren soo daut läwen aus Abraham deed, met een jehuarsomet Hoat, met eene Enstalunk. Un soo Abraham lota haft, dise ieeschte Vespräakjunk kjrieech hee actually, aus Abraham sien Isaak opfren sull. Doa kjrieech Abraham de Vespräakjunk, nodäm daut dit passieren wudd. Abraham sien Sän haft befriet sikj, haft een poa Säns. Un een von dee es Israel, ooda Jakob, waut lota Israel woat. Un dan met Israel fangt de Jeschicht aun, daut et een Jesaz jeft. Israel woat vesklowt wäajen Hungaschnoot. Un doa vegonen 400 Joa, kort jesajcht, wua Israel vesklowt woat, un dan sent daut aule Sklowen. Dise Menschen, waut Gott jesajcht haud, waut wudden een Dach soo sennen aus Stierns aum Himmel, dee wieren nu vesklowt. Un Gott brukt Moses doa. Un daut es, wua Moses kjemt doa nenn. Een Dach, Moses es opp de Stap un Gott kjemt no Moses un dee sajcht, rät to am derch een Fia. Un daut wia, dee roopt Moses, om dit Volkj doa rut leiden. Un Moses woat dan een bät een Vemedla tweschen Gott un de Menschen. Un dan, aus dee ieescht buten sent, daut es, wua Gott to Moses sajcht, jie motten een Jesaz haben, daut jie kjennen junt beschitzen. Nu stalt junt mol väa, woo daut sitt fa een Volkj, waut doa 400 Joa vesklooft sent un dee sent nu frie. Woo kjennen dee sikj vehoolen? Waut kjennen dee nu doonen un waut kjennen dee nich doonen? Un daut jeef eene gaunze Onordnunk doa. Dee worden sikj doll, daut schauft goanich onen Jesaz. Un soo Gott sajcht to Moses, ekj woa een Jesaz moaken, no dit un no sell jie läwen. Un doa mott wie aun denkjen, dit wia fa een besondret Volkj, fa een Volkj, waut no dit Jesaz nu sull läwen. Lota, von de 10 Jeboten, waut Gott Moses jeef, jeef daut noch eemol een poa hundat Jesazen lota, no däm, waut dan uk halpen deeden fa dit Volkj rejieren. Nu, daut es interessaunt, wan wie denkjen aun een Jesaz. Ekj sie nich bekaunt met Jesazen, oba wan ekj bloos kjlien bät kjikjen doo en Launt, ons municipio, ons estado, ons Launt, daut haft een Deel Jesazen, waut dee brucken toom rejieren. Un doa motten Jesazen sennen. Un Israel must uk Jesazen haben, oba dise kjeemen von Gott un lota moaken dee mea. Un wäajen waut ekj daut saj, wäajen dit haft een kjlien bät to doonen met wua wie hangonen. Aus de Jesazen dan jejäft worden, dan sajcht Gott lota, woone Fasten dee fieren sellen. Un jie sent bekaunt met daut Passafast, daut, wua wie Oostren nanen. Un dan kjemt doa een Fast, waut doa 50 Doag lota es. Un daut es, waut wie nanen Pinjsten. Daut haft een aundren Nomen opp äare Sproak, opp hebräische Sproak. Oba de Meenunk es doavon, ooda waut doa hinja wia von dise Fasten, daut Menschen sullen aun denkjen, daut Gott haud jedonen. Un opp dise Fasten passieeden emma groote Dinja. Ieeschtens, doa wort Opfa jebrocht. Menschen brochten von aule Jeträajd Kuren doa han, väl, väl Kuren wort doa han jebrocht. Un dit haud to doonen met, daut Menschen deeden Gott danken fa waut Gott an jejäft haud, daut Jesaz, un daut haud to doonen met een Trigjdenkjen aun daut Jesaz, woo daut Jesaz an leiden sull. Un aul dise Jeschichten, daut es eene lange Jeschicht, waut Israel doa haud. Dit haud en Werkjlichkjeit met sest kjeem to doonen aus met Israel. Soo Israel wia, Juden wieren sea bekaunt met dit Fast fieren. Dan aun Pinjsten, aus dit de ieeschte Dach, dan daut Fast aunfunk, dan sent doa emma dusende Menschen von aule Jäajenden, waut doa rom Judäa wieren, waut doa toopkomen deeden, toom disen ieeschten Dach dit Fast fieren. Un soo, nu sent wie bie 2000 Joa. Daut es, wua daut dan passieet, wua de Heilje Jeist raufkjemt un Jesus wia bie däm jekjriezicht worden un doa wia eene Tweschentiet, onjefäa von 50 Doag, wua daut soo sach, daut wia aula äwa. De Kjoakj haud noch nich aunjefongen, daut haud Apostel jejäft, un dee wieren en eene Grupp toop, oba doa passieeden nich butajeweenelje Dinja. Dan disen Dach, aus dee aula toop sent, dan met eemol dan sajcht daut doa en Aposteljeschicht, hab wie de Jeschicht, daut dee sajcht doa, dan, aus de Pinjstdach kjeem, wieren see aula toop opp eene Städ, un pletslich hieeden see soo aus een Storm, een ruschendet Jelud vom Himmel, soo daut et em gaunzen Hus to hieren wia, wua see aula, wua see sauten. Un doa sent mearere Utlajungen von dit. Daut sajcht ons nich krakjt, en waut fa een Hus dee wieren, ooda aus dee en dän Tempel wieren, ooda, wiels daut sajcht een Hus, aundre jleewen, daut dee wieren en de Väagank, wua de Tempel wia, dee wieren nich em Tempel bennen, oba doa, wua de Gentiles sikj trafen deeden, doa wieren dee toop, oba daut es nich daut wichtichste Dinkj. Waut wie hia wellen sajen von dit es, dit es, wua de Kjoakj jebuaren wort. Soo, en Werkjlichkjeit vondoag, wan wie toopkomen doonen, ooda wan wie een Heljedach fieren doonen, Wie fieren een Anniversary von de Kjoakj. Wan dit es, wua Kjoakj jebuaren wort. De Heilje Jeist kjeem rauf un dan doa funk daut aun, daut Petrus prädicht. Petrus wia jefelt met Heilje Jeist, met noch een Deel aundre toop. Un doa wort jerät opp eene aundre Sproak, waut Menschen bat dan noch nich jehieet hauden. Wan daut Jesaz Krauft haud, Dinja to rechten ooda to kontrollieren ooda de Dinja, daut must met Menschen utjefieet un daut haud jlikj dise ennaliche Krauft. Un hia passieet nu met eemol waut aundret. Un dit es waut Gott räden deed to Abraham aul von, aul en Deel Profezeiunk säd hee, daut hee wudd rejieren von en dän Mensch. Von buten rejieet woaren, ooda von buten jeleit woaren, daut es een Dinkj, oba daut es nich soo kraftvoll aus wan Gott daut selfst deit. Un soo daut es, wua wie en ons Thema nengonen. Daut sajcht doa, dan sagen see met eemol Tungen aus Fia, un dee saten sikj opp jieda een von an. See worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproak to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak. Dit wia jlikj, vondoag sent wie daut veleicht jlikj soo een besondasch aun. Ekj weet nich, waut jie denkjen. De mieeschte von ons, wie kjennen mea aus eene Sproak, nä? Wan wie eene aundre Sproak räden, dan wie sent noch jlikj butajeweenlich waut aun, nä? Ekj jleew, eenjemol onse Kjinja kjennen en Tung räden, wan ekj haud daut nich jelieet, de Sproak, waut dee räden. Dee räden Enjlisch un ekj haud daut nich jelieet. Soo, ekj weet nich, aus dee en Tung räden, ooda waut. Hia passieet een gaunz besondret Dinkj. Un wie Dietsche, wie sent, ekj weet nich, woo ekj daut well sajen. Ekj jleew, wie sent schwoagleewje Menschen. Es daut daut rajchte Wuat? Wie jleewen jlikj sea aun dän Heiljen Jeist. Wie jleewen nich, daut de Heilje Jeist soo werkjlich es, aus waut hee werkjlich es. Wie seenen daut aus een normalet Dinkj aun. Oba daut es Gott selfst. Aus Israel doa biem Boajch wieren, aus Moses daut Jesaz kjrieech, dan wieren dee emma nieschierich, daut dee wullen met Gott räden. Dee wullen seenen, aus Gott werkjlich existieet. Un doa passieren interessaunte Dinja, daut Gott kjemt rauf en eene Wolkj, un doa wia soon Oawada un Jelud un Wint un ekj weet nich waut aules doa wia, Fia. Un dan met eemol dan sajen de Menschen: "Weetst waut, Moses, doo du leewa fa ons räden, wie komen hia aun, wan wie met disen Gott räden doonen." Un weetst waut? Dän Heiljen Jeist, waut en du, en ons haft, daut es deselwja Gott. Deselwja Gott, waut to Israel räden deed, waut sikj opp butajeweenelje Wäaj bewiest to Israel, daut es de Jeist, waut en die läft. Un daut es waut Jesus sajcht, daut jie woaren groote Dinja doonen. Oba doa fält emma dit Poat, wie motten jleewen, nä? Ooda waut fält doa? Un doa sent mearere Utlajungen, waut wie kjennen sajen von dit. Waut ekj jleich, waut hia nu passieren deit, waut Petrus un ekj well nich aule Varsen läsen, oba de Menschen fangen aun to denkjen, daut, aus dee daut hieren, daut dee en aundre Sproaken räden, dan denkjen dee aun, dise sent jlikj kluak, dee sent veleicht bedrunken, dee sent, daut es irjent waut, dee sieekjen eene Auntwuat fa dise Utlajung. Un Petrus sajcht: "No, dit es, wua Joel aul von räden deed. Dit es, wua de Profezeiunk aul von räden deed, dit woat passieren. Un jie sent jlekjlich, daut daut en june Tiet nu passieren deit." En aundre Wieed sajcht hee, en de latste Tiet woaren sent dise Dinja passieren. Un wie haben aul fa eene lange Tiet en dise Tiet jeläft, en de latste Tiet. Oba wie seenen daut välmols fa nutzloos aun. Wie sent jlikj soo bejeistat, daut wie nieschierich sent, daut de Jeist saul rejieren en ons. Un doa sent mearere Dinja von dit. Un doa es noch eene Profezeiunk en Jeremia, un dee sajcht: "Dän nieen Bunt, dän ekj met Israel moaken woa, wan de Tiet ieescht kjemt, es dise. Ekj woa mien Jesaz en an nenjäwen un an daut opp daut Hoat schriewen." Nu, daut Jesaz, daut Israel, daut de Juden Pinjsten fieren deeden, daut haud to doonen met, wäajen daut Jesaz, waut an jejäft wia. Oba dis Profeet sajcht nu, wan de Tiet ieescht kjemt, dan woa ekj mien Jesaz, jan Jesaz haud utjedeent, Daut es noch daut selwje Jesaz, daut es noch krakjt daut, waut saul ekj sajen, daut Gott sien Jesaz wia daut krakjt soo wichtich. Oba nu deed Gott daut von aun dän Mensch rejieren. Dan wia daut opp Steenatoflen ooda opp Schreften jemoakt. Un doa musten Priesta sennen, waut daut en Krauft saten deeden. Oba nu es daut von aun dän Mensch. Gott jeft sien Jesaz aun dän Mensch nenn, soo daut daut nich mea needich es, daut wie motten ons von eenaunda rechten loten. Un ekj woa äa Gott sennen un see woaren mien Volkj sennen. Un doa woat nich een jieda sienen Noba un sienen Brooda belieren un sajen: Du sust dän Harn kjanen. Wiels dan woat een jieda dän Harn kjanen, een jieda von kjlansten bat dän jratsten. Ekj woa an äare Schaunden vejäwen un nich mea aun äare Sind denkjen. Nu, waut hieet sikj daut? Dit hieet sikj bloos krakjt no Jesus, nä? Dit es waut Jesus deed. Jesus kjeem om de Sinden vejäwen un hee, aus de Apostel nu toop wieren, de Jeist kjeem aun an nenn, un daut es wua daut aunfunk, daut daut eene Kjoakj jeef, daut funk met Menschen aun, daut haud nich met een Jebied to doonen, oba Gott haud nu dit trigjjestalt, waut wie velieet hauden. Un väle von ons, wie kjamfen met dit, daut wie met Gott connected sent. De mieeschte Christen, wie han emma, un daut es een orrajchtet Wuat, wan wie sajen, wie sent Christen un wie sellen nich met Jesus connected sennen. Oba dise Connection, waut Gott kjeem trigjstalen, dee wia doa werkjlich bloos fa mie un die. Un fa jieda eena, wäa daut well. Gott kjeem daut trigjstalen, waut wie velieet hauden, un hee jeef sienen Jeist, soo daut wie kjennen no am komen derch sienen Jeist. Un ekj jleich, waut de Profeet Jeremia sajcht, daut woat von aun dän Mensch rejieet woaren. Oba doa sent een Deel Froagen, woo schauft dit Jesaz? Un Tony laus ons dise Varsch aul, oba daut es meist krakjt onmäajlich, dit to vestonen kjennen, wan wie nich wellen Jesus perseenlich kjanen. Menschen, waut daut nich interessieet sent, fa Jesus perseenlich kjanen, dee kjamfen met een Weeten, waut es de Stemm von dän Heiljen Jeist. Un daut haft to doonen met, wie motten Jesus siene Eajenschoften kjanen lieren. Wan wie Jesus siene Eajenschoften kjanen lieren, ooda wie weeten, wäa Jesus wia, waut hee deed, waut hee fa ons deed, dan met eemol dan weet wie, woone Rechtunk ooda woone Stemm doa rät to ons. Wie sent vondoag en eene Tiet, wua daut fa de näakjste Generation, oba ekj jleew, wua daut noch schwoara woat sennen, daut dee woaren de Stemm von dän Heiljen Jeist kjanen, wan aule Access, waut wie haben vondoag to Technology, fa aul dise Dinja, waut ons Tiet un ons Mind stälen doonen, soo daut wie nich focussen. Oba hia es een interessauntet Jeboot, waut Jesus sajcht, waut aun disen nieen Bunt schaufen woat. Daut Jesaz haud, ekj weet nich woo väl hundat Jebooten, oba nu deit Jesus daut toopmoaken met een Jeboot. Ooda met, jo, met een Jeboot. Dee sajcht: "Ekj jäw junt een nieet Jeboot, jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot wia, jewast sie, june Leew fa enaunda saul jrod soo groot sennen aus miene Leew fa junt." Un dit es interessaunt, woo dit schaufen deit. Irjent eene Persoon, wäa doa nich bekaunt es met dit, daut sitt schwoa. Woo kjenn wie nu met Leew aul dit utfieren, waut daut ieescht 300 Jesazen brukt ooda mea? Woo woat eent nu dit aula aunnämen? Un ekj well junt een poa Varschen läsen lota. En Matäus sajcht Jesus noch eemol, daut dit niee Jeboot, dit es eent en Werkjlichkjeit. Daut sent nich twee, oba daut es eent, daut es Gott leewen un dienen Näakjsten leewen. Un dan sajcht hee doa hinjaraun, nä, dise sent jlikj. En Werkjlichkjeit es daut een Jeboot. Psalm sajcht: "Ekj woa die unjarechten un die dän Wajch wiesen, dän du gonen sust. Ekj woa die Rot jäwen un die em Uag hoolen. Siet nich soo aus Pieed un Mulasch, dee nuscht vestonen, dee eena opptoomen mott, om dee bie sikj to hoolen." Dee rät uk von woo Gott rejieren woat. Hee sajcht: "Ekj woa die unjarechten un die dän Wajch wiesen." Un daut es waut wie vondoag seenen doonen. Gott well han, daut wie sellen am kjanen, oba daut es nich bloos daut kjanen. Hee well ons dän Wajch wiesen. Woo väl von junt jleewen, daut de Jeist es doa, om die dän Wajch wiesen? Ooda woo väl best du jehuarsom, wan de Jeist die aunleiden deit to eent, waut daut du secha best, daut du dit doonen deist? Un daut es onjemaklich to denkjen. Ekj weet daut, ekj kjamf doa väl met. Na, waut wan ekj dan nich woa jehuarsom sennen? Ooda waut wan ekj nich dit hab? Ooda waut wan et nich soo es? Un daut es interessaunt, waut de Leesunk es. Un ekj weet nich, woo väl daut hia, junt hia well sajen von dee, oba wan ekj nich Kommunikation hab met eene Persoon, met wäm ekj toop läwen doo, dan schauft daut, dan vestonen wie ons nich. Wie vejäten mau rajcht von onse Stemm unjarenaunda. Wan wie bekaunt sent met disen Jesus un wie sienen Jeist kjanen doonen, dan woa wie nich twiewlen. Daut es een simpel Dinkj. Wie brucken nich twiewlen, okay, waut es dan nu, wan ons es veleicht soo väl jesajcht worden, dan, na, du hast uk ne, du hast Soton uk, dee licht ons uk väa. Un daut es Woarheit, doawäajen, wiels wie Jesus kjanen doonen, soo daut wie kjennen, un wie motten Soton uk kjanen lieren. Wie motten weeten, waut sien Ziel es. Väle von ons, wie sent emma soo jesonnen, wie woaren bloos jäajenhoolen. Un dan toolatst dan weet wie nich, wäa waut es. Un soo, ekj jleew perseenlich, daut wie motten waka sennen un wie sent bekrafticht von Gott, daut wie dit kjennen. Hee jeft ons dit. Soo, wan ekj die froagen kunn, waut es de Heilje Jeist fa die? Woo woa wie en onse Tiet, en onse Generation, woo wie sent, dän Jeist unjascheeden? Woo woascht du en, wanea du vom Jeist jeleit best ooda von dienen eejnen Wellen? Un ekj well han, wie wellen een kjlien bät äwadenkjen, wiels daut es, wua et om jeit. Gott kjeem nich toom vejäfs aum Kjriez stoawen, soo daut wie bloos Sindenvejäwunk kunnen haben. Hee kjeem, hee bekrafticht aul dee, waut doa een Gloowen hauden, soo daut dee kunnen jeleit woaren von disen Jeist, soo daut dee kunnen en Sechaheit läwen, soo daut dee kunnen onen Angst läwen. Ekj weet nich, woo väl von junt en Angst läwen. Doa wia eene Tiet, en miene jinjre Joaren, dan läwd ekj en Angst. Dus, un ekj meen en Angst, daut ekj haud Angst fa stoawen. Ekj docht, daut wudd eent von daut passieren. Un von dee von junt, waut noch mol een Nerventrubbel jehaut, dee kjennen daut veleicht bäta vestonen. Oba du, ekj haud opp iernst Angst. Ekj kunn mien Hoat spieren, woo bosich daut emma bosja pompen deed. Un ekj docht, daut wudd een Dach bloos een Enj haben un dan, un ekj wia nich reed toom stoawen. Angst kjeem wia aun mie. Un ekj wist nich, waut de Leesunk wia. Wan ekj daut dan jewist haud, dan wudd ekj jesocht haben. Un ekj wensch mie, ekj haud daut dan jewist. Oba dän Dach, aus ekj daut enwort, daut Jesus wia aum Kjriez jestorwen fa miene Sind, dan wort ekj daut uk en, daut de Jeist haud mie aul lang emma jemont. Dee haud mie aul lang jeprooft to leiden, daut ekj no Jesus komen sull. Wäajen dise Stemm wia mie sea bekaunt. Oba ekj wist nich, wua han, wäajen waut. Soo mie fäld daut, daut ekj must Jesus kjanen lieren. Ekj must daut weeten, waut am daut jekost haud, daut ekj dän Jeist siene Stemm kunn kjanen lieren. Wäajen hee wia doa aul fa eene lange Tiet jewast. Dee haud mie jeprooft to leiden. Waut es de Jeist fa die? Woo befingst du die met dän Heiljen Jeist? Un ekj wudd jleichen met een kjlien bät kjikjen met nu, woo dis Jeist schaufen deit. Paulus schrift to de Kjoakj, un dee sajcht es dit: "Siet kjeenem irjentwaut schuldich, buta Leew eena toom aundren. Wiels wäa sienen Näakjsten goot es, haft jedonen, waut daut Jesaz velangt. Wiels jrod dit: Du saust nich Ehe bräakjen, du saust nich morden, du saust nich stälen, du saust die nich jankren loten, Un wan doa sest noch Jebooten sent, dee sent aula en dit eene enjeschloten: Du saust dienen Näakjsten soo goot sennen aus die selfst. Wäa dän Näakjsten goot es, woat däm nuscht Orrajchtet doonen. Met Leew helt eena daut gaunze Jesaz. Dit es interessaunt, nä? Dit es daut Niee, waut Jesus kjemt. Wie haben äwa jehieet von daut, daut Jesus es bäta, nä? Dit es waut hee sajcht. Dit waut Jesus nu, dit haft met Leew to doonen. Un de Persoon, wäa sikj jeleeft feelt von die, dee woat nich die Schoden doonen. Daut es waut hee sajcht. Un daut es soo eefach. Ekj haud daut goanich jewist, oba gaunz kort daut een Deel Menschen kjamfen met Leew haundlen. Wie jleewen veleicht, na, hia soo kjenn wie nich met Leew, un doa soo, jo, tus kjenn wie met de Famielje kjenn wie met Leew, oba wan wie schmank Oabeida sent, dan kjenn wie soo, soo aus daut utkjemt, nä? Un een Deel Menschen kjamfen doamet, met Leew haundlen. Un daut es interessaunt. Daut es nich waut Jesus kjemt to ons brinjen. Dee sajcht nu, wan wie siene Eejenschoft, wan wie sienen Jeist en ons haben, schauft dit Jesaz. Dit es een nieet Jeboot, dit es een nieet Jesaz un daut schauft. Un daut woat en Krauft jesat un met Leew. Krakjt soo aus Jesus deed. Aus Jesus aum Kjriez storf, de Juden ooda de Soldoten ooda de Farisäa, dee dochten, dit wia, see hauden jewonnen, oba Jesus en Leew leet daut, daut daut passieren kunn. Hee bewiest kjeene Macht nich, wan hee aule Macht haud. En Leew leet hee sikj kjriezen. Un dit es waut hee fa ons haft. Hee sajcht, wan wie wellen dit Jesaz hoolen, Leew es daut eefachste un daut leichtste un daut eensje, waut wie schaufen kjennen. Wan wie en Leew haundlen, dan denkj wie nich aun Schoden doonen. Ekj well junt nich dän Leew-Kapitel väaläsen, oba Paulus schrift opp eene aundre Städ, un dee sajcht, aules waut jie doonen, wua jie aunstrenjen fa, wua wie ons sorjen fa, wua wie aules, aule onse Krauft nenjäwen, wan wie daut nich en Leew doonen, dan haben wie daut aula vejäfs jedonen. Un soo daut es interessaunt, daut wie dit Nieet, waut Jesus kjemt brinjen, dit waut ons, waut wie vondoag nanen, wua wie en de latste Tiet läwen, daut dit schauft en Leew. Un en Leew, daut haft soo väl mea Krauft. Jesus säd to de Apostel, wan jie dise Leew woaren wiesen, dan woaren aule Menschen daut seenen, daut jie miene Jinja sent. Wan wie wudden am likjnen. Hee wia dee, wäa daut Bilt jejäft haud, woo Leew schaufen deed. Soo, waut deist du, wan du vom Jeist vemont woascht? Woo foaken best du jehuarsom? Ooda woo unjascheedst du daut perseenlich, woo ne Leitunk vom Heiljen Jeist es, ooda woo von dien ieejnen Janka es? Wan, ekj weet daut, daut wie haben veschiedne Jankasch. Doa sent een Deel Dinja, waut ekj eenjemol feel, dit es bloos waut mie jankat, dit es nich onbedinjt soo waut Gott well haben, waut ekj saul doonen. Waut deist du doamet? Un ekj wudd jleichen, daut wie ons fa een Stekj kjennen aun ons selfst denkjen. Denkj aun die selfst. Woo es dien Vehältnis met dän Heiljen Jeist? Woo kaust du dise Generation een Bilt wiesen, wäa de Heilje Jeist es en die? Wan ekj saj daut eenjemol, un ekj weet noch daut ieeschte Mol, waut ekj dit kjrieech aun Media. Somebody haud mie daut Bilt jeschekjt, wua Jesus aun de Däa kloppen deed un wan ekj wudd daut sharen met eene 110 Persoon, dan wudd een Säajen komen, some kind of like that. Un dan, ekj docht, no, ekj deed uk nich. Oba ekj docht, ekj feel mie schuldich. Un vondoag, wan ekj kjikj, wua de Kjinja aun YouTube-Videos kjikjen, doa sent dusende Videos, waut dise tricky Froagen haben. If you love Jesus, then click and share. Es dit de Wajch, woo wie een Bilt sennen fa de näakjste Generation? Ooda woo woaren dee een deepet Vehaltnis haben met disen Gott, met disen Jesus? Wan mie spieet sikj soo, daut but Wenj rom, dee unjascheeden goanich de Stemm von dän Heiljen Jeist. Un ekj jleew, ekj un du sent veauntwuatlich, een Bilt un een Biespel to jäwen. Un Jesus sajcht, daut schauft bloos opp een Wajch. Daut schauft met Leew. Met ons unjarenaunda goot sennen. Un wan de jratste Dinja passieren to die ooda to sest wäm ooda irjentwaut, de oajchste Dinja, pauss opp, daut Leew woat Kontroll. Wan Leew haft soo väl mea Krauft aus Oaja haft. Wan daut, ekj jleich daut, woo Gott to Israel sajcht, daut wan jie woaren jehuarsom sennen, wan jie woaren dise Dinja doonen, daut jie woaren bat dusende Generationen jesäajent woaren. Un wan wie daut nich doonen, daut jeft een Fluch opp de näakjste Generation. Doano, woo wie een Bilt jäwen, daut es, woo dee woaren sikj vehoolen. Nu, ekj wudd jleichen, een poa Dinja to doonen. Wie sent Dietsche, waut, like, von de aundre Sied sent. Wie jleewen nich aun daut de Jeist, daut wie sellen soo jefelt sennen met dän Jeist, met dän Heiljen Jeist. Daut jeft eene Grupp Menschen, dee, jleew ekj, sent von de aundre Sied. Wie jleewen, daut aules mott bloos vom Heiljen Jeist sennen. Ekj jleew, daut wie motten Jesus perseenlich kjanen lieren, oba ons Gloowen saul emma doa sennen, daut wie motten uk jefelt sennen met dän Heiljen Jeist. Un ekj weet nich, aus du jleefst aun daut, aun jefelt woaren met dän Heiljen Jeist. Wan du jleefst, ekj wudd junt jleichen to froagen, daut wie oppstonen un wan wie Gott bloos froagen. Wan Jesus säd to de Menschen: "Froacht un junt woat jejäft woaren." Wan du west een deepret Vehältnis haben met Jesus, froag. Wan du froagen woascht, dan woascht du kjrieen. Wan wie jleewen, daut daut woat aula von selfst komen, un Deel Dinja komen von selfst, oba een Deel Dinja doonen nich. Un wan wie bloos froagen. Wan du west Leitunk haben von dän Heiljen Jeist, een deepret Vehältnis haben, eene kloare Vision haben, vom Heiljen Jeist jeleit to woaren, wan wie Gott bloos froagen. Ekj wudd die bloos jleichen toroden, froag perseenlich. Nemm die Tiet un froag. Mie jankat to bäden. Un ekj wudd froagen, daut jie, wan jie wellen june Henj opphäwen, jie wellen june Henj opmoaken, krakjt soo aus jie daut wellen. Voda, wie danken die, daut du ons disen Dach jejäft hast, daut wie kjennen trigjkjikjen no 2000 Joa trigj, wua de Apostel, wua de Jinja jefelt worden met dän Heiljen Jeist. Wie bäden vondoag, daut du wurscht jieda Hoat, jieda Persoon, waut du een Velangen hast, een deepret Vehältnis to haben, ooda jefelt woaren met dän Heiljen Jeist. Wie bäden, daut du wurscht dienen Jeist loten äwa ons komen un daut wie kjennen kloara un deepret Vehältnis haben met die. Un daut wie kjennen jeleit woaren met dän Heiljen Jeist. Ekj bäd, daut dien Wellen wudd passieren. Un wan du een Velangen hast, een deepret Vehältnis haben, daut du wurscht fellen met dienen Jeist. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no daut Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.